hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, LGU Naga nagsuspende rin klase poon preschool hasta senior high school huli kan humanin pag-uuran ngunya na aldaw. Outgoing SK Federation President kang Naga nagpaabot din pasasalamat sa mga pag-iribas sa konseho asin sa publiko. Truck na datugan ni natumbang po ni Acacia sa Calabanga Camarines Sur, driver irido. Police Colonel Nelson Pacalso kang Naga City Police Office, madali ng ribayan. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Mayong laog sa klase ngunya na aldaw ang mga yaon sa preschool hasta senior high school sa siyudad ning Naga. Ini matapos magdeklara nin suspension of classes si Naga City Mayor Nelson Ligacion. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sabi kang Pag-asa, pwede maka-eksperyensya ang kabikulan ng pag-uuran o nasa orange rainfall category na dara kang shoreline. Sa siyudad kang Naga, namatayan ini kasubang hapon hasta banggi. Kasubagong amin na pagkaaga, nagpaluwas sin abiso si Naga City Mayor Nelson Ligacion na nagsususpindir kan laog sa klase pon preschool hasta senior high school, pampubliko asim pribadong eskwelahan sa siyudad. Susug ki City Administrator Elmer Baldemoro, obheto kang pagsuspindir kang klase na masiguro subuot ang seguridad kan mga estudyante. Whether may saldang man po or nagdago si uran, ang iniisip po kaya si safety kang mga kaakian, mas maray na itong na isuspend kaysa itong nalaom si mga aki sa eskwelahan. So kung may arog man po kaning panahon ngunyan, nagpapasalamat kita dahil nagpundo na si uran, alagad syempre po dahil man masasayang itong aldaw na paglaog sa mga klase dahil kung nasususpend man po ang pagklase, ini-extend man po si school calendar day. So dahil man sa sakripisyo itong manunodan kang mga aki. Huli kan binabantayan na routin panahon, inalerto naman ng mga opisyal kang barangay, maski sibot ang mga ini sa saindang kanya-kanyang aktibidad. Pero sa aga po tulos, kung dai magbago itong forecast, yaon na po sa pag-andam ang satuyang lokal na gobyerno, pati na din po ang satuyang mga opisyales sa barangay. So matetesting po tulos si mga kakayahan kang satuyang mga opisyales kang barangay. So nilalauman ta po, nayaon ang sa indang eagerness na makapagserbi. Kaya nilalauman ta ang preparasyon sa 27 barangay kang siyudad ng Naga. Sa ngunyang padagusan ng nakamonitor ang lokal na gobyerno kang Naga sa kamugtakan kang panahon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, may mga pagtupag ning daga sa gilid kan tinampo sa nagkapirang-apir barangay kan Lupi Camarines Sur matapos ang pag-uuran kan Suudma. Huli ka ini, tulos nagresponde ang MDRRMO kanasabing banwaan para mabugtakan ng early warning device para sa mga motoristang nag-aagi digdi. Higot man ang pagbantay kan LGU Lupi sa mga spillway na yaon sa nasabing banwaan na nagsisirbi man agihan ka nagkapirang residentes. Sa probinsya kan Albay, sa paagi kan PDRRMC APSEMO Advisory, ipinaabot ni Albay Governor Edsel Greco Lagman ang pagdeklara nin localized suspension of classes na yaon na sa poder kan mga alkalde kan lambang munisipyo kan nasabing probinsya na depende sa kamugtakan kan sa indang lugar. Ang pagsuspender kan klase, darakan posibleng pagbulos kan makusog na oran huli kan shear line. Mientras tanto, maging sa probinsya kan Camarines Norte, nagsuspender manin klase huli kan presenteng kamugtakan kan panahon. Sa iba pang bareta, sa huring pagkakataon, nag-atinder sa sesyon regular kan Sanggunian Panlungsod kan Naga si Sanggunian Kabataan Federation President City Councilor Kylie Tripulca. Antes ang pagtapos kan sa iyang term of office bilang ex-officio member kan Sanggunian Panlungsod kan Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Ini ang huring pag-atindir ni Sangguniang Kabataan Federation President Kylie Tripulca bilang ex-officio member kang Sangguniang Panglusod kang Naga. Sa paay kang privilege speech, pinaabutan din pasasalamat ni City Councilor Tripulca ang sa iya mga nakaibahan sa laog ng 5 taon ng mga city councilors. I have been with you for 5 years now, but the time for me to go has come. It's been the greatest honor of my life to be given this opportunity to serve with you. Many have expressed their well wishes, their thanks, and their recall of their memories with me, but I couldn't measure how much I am going to miss each of you. The same goes with the few ones I respectfully had condescending opinions with, and whom I had really agreed with. But they kept me insistent, honest to myself, true to my principles, and sparked within an unforeseen inspiration. Nagturo man ang luha ni Consel Tripulca kan pasalamatan kaini ang sayang pamilya na nagsuporta sa iya. Nag-atindir man ang mga ini sa sesyon kasubagong aga. To my family, my mommy Elvin Heaven, Mama V, Papa Jude, Engineer Chino, Coach Mac, Sean, patapos na. Tita Dixon, my boyfriend JT, my best friends and friends, to the rest whom I would like to thank personally, but I couldn't anymore because of the time constraint. To the people of San Felipe, people of Naga City, for the trust, privilege, honor you've entrusted me, a million thanks to all. And so this is goodbye for now. Godspeed until then, and let's toast to a more glorious Naga. Sangunya nagpiprepara naman ang masunod na ex-officio member kang Sangguniang Panlungsod kang Naga, si SK Federation President Jepson Felix. Next week ako ma-assume sa Sanggunian according to VM Nene de Asis. Ano sa mga papers ng pigas-gas? Ang pinakaginigibo ko po ngunyan si transition po muna sa barangay and si coordination ko po with Consi Kylie Tripulca. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, nakiulay si incoming Sangguniang Kabataan Federation President Jepson Felix sa gabos na naging taga-suporta ninda ni SK Chairman Cristobal Caumbe kan Barangay Tabuco na iyuman ang sayang nakalaban sa posisyon bilang Sangguniang Kabataan Federation President na pagtarabangan ang mga gigibuhon para sa Jóvenes kang Naga. Para man po sa mga naging supporter mi po ni SK Chair Cristobal Caumbe kan Barangay Tabuco, ang hinahagad mi man po sa samuya mga fellow na youth leaders as in mga kahoben na tapos na po ang election sa federation and iyon na po ni ang panahon para po kita magtarabangan as in mas palawigon ta po ang pasensya as in pag-intindi sa bawat saro. Taanggol ta po baga bako man lang sa kung isay ang matukaw sa sanggunian, kundi ang real challenge kay ni kung anong gigibuhon mi pagkatapos na election kang federation and pagtukaw mi na mismo bilang SK chairs kasamong barangay. Sa pagbabalik kang Newsbreak, truck na tumbahanin poonin kahoy sa Calabanga, Camarines Sur, driver irido. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa paagi nin written as in oral examination, pinagpili kan lokal na gobyerno kan Goa Camarines Sur ang magiging pambato sa pagkasanggunian Kabataan Federation President kanasabing banwaan. Susug ki Mayor Marcel Pan kan Goa Camarines Sur sa arog subuot kaining paagi makakapili nin representante an mga hobenes kan Goa Camarines Sur nin leader na may kakayahan na irepresentar an sa indang sektor sa sanggunian bayan. Pigiling ta po di si most qualified na tangali pong makatabang man po sa sanggunian kambanwaan na may mga inputs po siya madadara. Kung sitong makuha ka, tatambudan ko ngaya, tapos pala maluyaman, para labot lang po ng tukawan, sayang lang po kung isisweldo kan mga taxpayers may sa banwaaning gawa. Padagos sa mga bareta, kinumpirmar ni City Administrator Elmer Baldimoro na may nangyayaring pag-oorolay sa mga barangay kapitan kang Naga kung si Isay ang saendang pipilio na magiging presidente kang liga kan barangay sa syudad. Susog ki City Administrator Baldimoro, bago magtapos ang November 30, gigibon man ang eleksyon sa liga kan mga barangay sa syudad. Nag-instruction po na mag-urulay ang liga kung isa itong maninigo. Kung maninigo pa ba, ining incumbent liga president or may gusto na sindang bago. So sa ngunyan po, padagos ang pag-urulay kang mga kapitanes kung isa itong pwedeng maging liga president. So ang election po ninda, gigibuhon not later than November 30. Inahalat lang ngunyan si guidelines from the DILG and Liga ng mga Barangay National para po sa pag-kondusir kang Liga election digdi sa Naga. Sa police report, kinumpirmar ni Police Colonel Nelson Pacalso na posibleng maribayan na siya bilang City Director ka Naga City Police Office. Sa mensahe kaini sa One Media TV48 Naga, abot lang subuot sinda sa 2 taon sa pagiging hepe kan sarong istasyon kan PNP. Sa January 2023, maduwang taon na bilang City Director ka Naga City Police Office si Police Colonel Nelson Pacalso. Sa iba pang police report, iridong pinagdara sa Bicol Medical Center ang driver kan truck na si Alvin Codilla, residente kan Barangay Concepcion, Pequeña, Syudad ng Naga, matapos na madatugan ang sayang pinagmamanehong truck ni Poonin Acacia, mientras na pinagbabagtas ang tinampo sa Barangay Paulbo, Calabanga, Camarines Sur kan suod man hapon. Natumba subuot ang Poonin Acacia na yaon sa gilid kan tinampo, huli kan sigidong pag-uuran kan suudma. Ang nasabing Poonin Acacia ang hinagop subuot kan pagpapahiwas kan tinampo kaya madaling natumba.
Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw nga i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.